Sapaatip akunnerani uani Illermi takutissimasugut eqikkarlugit aallakaatilerpagut, isiginnaarluarisi. Unnuk manna inuilaarsuarmi pisumik aallarniuteqassaagut. Tassa Noah aamma Kiiva Maratsi. Tassa Tasiilamiit 200 kilometer missiliorlugit avannarpasinnerutigisumi. Tassa sikorsuarnit assertillusi sapaatip akunneri pingasut ingerlariaqqinnaveeqqanikuusi juulip qaammataani. Noah, taanna tassa sikorsuarnik assertinnersi qanorpiaruna aallartittoq? Suuttammi, aatsaat nalaat sikorsuit qaniinnertimmi iteqqaartarparput qanoq nunaminngaanniit avalatsartimmaliinertik. Taava aarnaanngimmat aallartimmavugut juuli aallartitsimalaalertik. Noahlimmut ariikkut tikippugut uttualaaseertaleratsigit poortuleeqakkit sukkautaanngitsinni. Taava taakaniitsimatsiartut uttummartimmitsaat, sikorsuakornaq singertaraartita taqqavanngaanniit saavaartoq sarpaaginnera nalaani anerternerani tulatitsigit nunamut nikeqqinnaveertalitti. Taava tapaluamik pingasut Noahlimmi taperniugut. Aa, kakkaak. Assertinnissi nalaani ilissi umiatsialivigisarsi qanoq isumannaatigisumiippa? Isumannaappoq ajunngilaq, kisianni piniarniartinnaanngilagut, avalatsinnaanngilagut, puisinniartinnaanngilagut. Taava inissisimaffigisassinninngaanniit VHF radiomi tassa sillimmuteqartarpusi. Tassa attaveqarsinnaavisi imaluunniit qanoq iliorlusi taama inissinnersi kalerrisaarutigivissiuk? Uasitsimangalanermi Eriittiummi natsartuaannarparput. Peqarpugut. Taava Tasiilami paasinialerpugut soorlu sila qaniissava attanngualeraangat. Inissisimapput, anertertartugut imaannaanngittarnerani sitsimaniarnarput. Qanormi kalerritasimita qanoq isumaalugummerpat? Isumaaluppugut taava tapaluamik pingasut nikinngeqqissaaratta, taakku ajortaneranni Iivit tatsimaariaat angatammi, angatammilaatumi. Nungutsigut soorlu niilatsaasinnaasuni puilinniartinnaariannginnatta kisianni nannit saneq avaqquapput inissisimapput eqqaasigit. Aap. Kiio, taamatut sikorsuarnik asserteqqalluni misigisaq qanoq ilinnut ippa? Ajorpianngilaq. Soorlu nuanneraluarpoq nunamiissinnaalluni. Aap. Inuilaarsuarmiinni immaqa nuannarinermut aamma. Ja. Aap. Taava assilissasi aamma pissarsiarinikuuagut tassa sikorsuartigut umiatsiasi kaassuarlugit soorlu puttaat qaasinngoorlugit taamatut silammukarsinnaasimanngilasi? Uagut angatalerput angilaarpoq sikorsuup qaraani qaqitsinnaanngilarput tuunniit. Taava tikiit avalatsaarnata ulaqqivarput nikissinnaanata, missiliileratta assiliisimavugut aqqulissatsinni akornisiornissaanni sukkooriaratta angitsiilussaq. Taava aamma avammut appakaatinnata unnueqqittariaqarsimavugut immikkoortup akornanni. Ja. Kiio, ullormut taava sulerisarpisi taamatut sikunik assertissimanissat nalaani? Nunami pisuttuarujoortarpugut ujaqqanilu misissuilluta. Qanormi nunami piniagassaqarpa imaluunniit qanoq ippa? Piniagassaqanngilaq taamaallaat nannut. Aap. Qanoq sivisutigisumut, sivisutigisumik mulussallusi Takussersimagaluarpisi? Feriartorput angalaralagu uttussuartunni tunuliarpoq. Aap. Taava uttussuartunni tanera nuleqqitsigaluartut. Aap. Taava tassa piffissap ilaani kalerrisaarivisi ilisimaneqalereerpoq. Ingerlariaqqinnavianngilasi. Taava pajutsinnguatsiarpusi? Pajutsippugut, niilatsani nunguutigatta angattali ilagut aamma nunguutsiarmata uagiinnaanngilagut. Sunik pajuppaasi? Amigaaliuk ilaquttatsinni kisialiisumavoq natsiilitera taakkua pisuunertuli helikopteri akkiippaat. Aap. Kio taama sivisutigisumik uninngasariaqarnissinni sila qanoq ippa? Tassa ataatama eqqaareerpaa taanna uninngavigisassarsi aamma silarlulluni aamma peqqarniissinnaasoq. Qanoq, terigiinnavippoq. Aap. Qujanassusaami. Sila peqqarniissimagaluarpoq suli maani ilungersunareersoq, ilungersunarnerusimassagaluarpoq. Suu taava ingerlariaqqissinnaalernersi qanoq piva? Uttormut sapaatip pingaseertanerani nuuttut tamaassoortut nasittuaannarpugut ulilernera, tinilernera peqqutaallugu. Uttormut pingaseriatsiamariga nasittarpugut, qaqqaliartarpugut. Aap. Taava uttut ilaanni eertasinnaanngortut misissinnaaniagatsigit, aqqutissavut mobilitsinni atiliartugut sukkut eertanissarput ajunngitsussaanersoq. Taava misiliivugut kisianni uttut taanna appakanngitsoorparput tikinnertunerani. Taava aqqutaaniittoq immikkoortoq anginngitsoq akornanni unnuissimavugut. Tassami ila ulluunnuallu ataatsip ingerlanerinnaani Sarfaq anori allallu pissutigalugu ila sikorsuit annertugaluartut nikilertorsinnaasaqaat. Sillimaniarnarsimassuugut aamma tassami sikorsuit akornanniippusi. Sikorsuit nikippata aamma kiggutsinnissaat anaralaarsuaq. Sikorsuit taakkua akornasiat eertagatta eertaarput aamma. Sikorsuit tassa ingerlaarput. Suu. Aamma soorlu sillimanianngikkaat naaluarnissaq qanoq aaqqissaajuu. Ajugaajappugut uagut. Aap. Angattalerput anginerani itsimut qaqittuta angattalerput ueruutsuarmat. Aap. Aamma qulissaarnata. Aap. Qanormi ilikkagaqarnerpa taama sivisutigisumik inuit ilaarsuarmiittariaqarluni pilersaarutaasuminngaanniit taama sivisunerutigisumik? Ukiut 10 20 sinnertugut angalaarpiassimavunga taanna angattavi aatsaat taamani misilaarpunga. Mattussaaqqanik taama sivisutigisoq. Taamatut pisoqartarnera qanoq akuttutigiva aamma tassami? Akitsuuvoq, akitsukkaajuvoq taqqaunisikkaanni mattussaaniit. Aatsaat imaqqitsigaara qialikkiarpit ornittaratigit imaqqitsilimmi ornikkaluarpoq kisianni taamani mattussaattulli sarpaariittunili qujanartumik silagitsiorpugut taavalu pingasut sialimmitsinnut takunngilagut. Aap. Qanormi taava tassa angalaneq naammassimmat, pissarsiariusutasi tassa piniakkat? Qanoq pissarsivisi? Taavalu pingasut qaangiummata misiliigatta, Tasiilap tungaanut aattaraluarpugut. Aap. Taava ortitsat ilaat tungikkit, pisimappitsinni qimattugut neriuliittugut Tasiilamut tikiarutta, uleqqissalugu piniartartuta. Kisianni Avernalip tungaaniittup uninngappitta immikkoortoq angilaartoq nasippiaraartugut aqqulissavut tikinut ulikkaaqqaarmat Kangerlussuup tungaanilu imaqqissimattuni. Taava Ulernala Kangerlussualiaqqiinnarpugut. Aap, aap. Qanormi sapaatip akunneri pingasut ikua Qiviaruk sikorsuit, aajuku sikorsuit. Imarnersarujussuarmik takugassat qanoq misigisavippa? Soorunami kajiminnarpoq. Taava kiammut aattagatta Kangerlussuarmut tikiaatta Ariikkut qialikkamik pileqarpugut takigu kajiminnarpoq. Nakkasernera kajiminnartarpoq. Aap. Nutaarsuarmi imaallaat mittattorpusi. Usornaqaasi. Nersornaat Europa Nostra Pris kulturikkut kingornussassanik paarsilluartunut tunniunneqartartoq qanittumi illussanik titartaasartumut, tassa Inge Bisgaardimut tunniunneqarpoq. Tassa Nunatta Katersugaasiviani atorfeqarpoq. Inge ukiorpaalunngortuni illutoqqanik eriagisassaasunik suliaqartoq maanna sulianik itisiliutilaassavarput. Inge, illutoqqanik taamatut suliaqarusunnerit qanorpiarmi taavaana aallartissimasoq? Tassa qangali Arctic Atuarfiani ilinniartuullungali soqutigisarisimavara, tassani aamma immikkut ilinniarneqarsinnaagami taanna, imaattoq soorlu ilaasa nutaaliortut, ilaat pisoqqanik iluarsaasinermik tassami itinerusumik ilinniagaqartut. Tassa tassani uanga aamma inissisimavunga ukioq ataaseq. Tassa tassanngaanniit soqutigalugu paasisimavara aamma imaattoq nunatsinni pisariaqartinneqartoq taanna aamma iluamik iserfigissallugu. Aa. Taamatut suliaqarnerup soorlu illutoqqanik taamatut eriagisassanik sunaana soqutiginaqutigigaat? Tassa oqaatigisinnaavara illutoqqat aamma maannakkut illugut aamma ukiut 100, 200 qaangiuppata aamma illutoqqat isikkoqalissapput. Aa. Tassa uanga illut misissoraangakkit siullermik paasiniaqattaarpakka illuup sunaana tarninga qanoruna ittoq. Taavalu tassani illup oqaluttuassartaa tassaniikkama aamma ila ilaqutariit kinguaariit inigisimagaangamikku paarilluarlugulu tassani aamma atuarneqarsinnaagami tumai taarserterinersuaq pinnagu iluarsaasineq eqqarsaatigineralugu. Aa, tassa taamatut suliaqarnerit tassa qanittumi nersornaatiissutigut taajuna tunuatungitsinni assersi. Kusanaqisut isigivarput. Taamatut tassa pineqalernerit kalerriutigineqarmat qanoq tiguviuk? Tusaqqaarakku mailikkut taamatut allagarseqqaarama tupattorujussuuvunga suleqatikka marluk isigivaanga tupattunga taava isaruakka peeriarlugit oqarpunga anersaarujussuariarlunga ilak aperippoq Inge kina toqugami. Isaruakka ateqqeriarlugit atuaqqikkakka aatsaat paasivara tassa taanna nersornaat uannut Europa Nostra Danmarkip bestyrelsianinngaanniit siulittaasuaninngaanniit aalajangersimavaa tamarmik ataatsimut tikkuarlugu uanga pissagiga. Aa, tassa assimi takusatsitut kunngikkormiusut ataqqinassullip Prins Joachimip tunniuppaa. Misigisaq qanoq ippa? Misigisaq nuannersorujorujussuuvoq taamatut avataaninngaanniit maluginiarneqarsimalluni suliakkalu malugisimaarsimavaa aamma nunatsinniinnaanngitsoq aamma Qallunaat Nunaanni maluginiarneqarsimavoq. Nuannersorujussuuvoq tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tassa ila una, tassami inuppassuunngillat nersornaatisiavit assinganik pissarsisimasut. Aap. Tassa uanga 13-iuvunga taakkuninnga nersornaamik pisunit imaattoq qallunaat kalaallit nunaat akornanni. Taavalu tassaniipput illussanik titartaasartut sisamat allat aamma taamatut nersornaaserneqarnikuusut soorlu Australiami Sydney Operami titartaasoq Henning Larsen aamma tassani ilaavoq. Aa. Tulluusimaarnaqaaq. Aa. Taava tassa suliavit taama saqqumisumik nersorniarneqarnera taava qanoq siunissami atorneqarsinnaassavamita? Tassa atorluarneqarsinnaasorujussuuvoq tassaniikkami nuna aamma ila maluginiarneqarsimavoq nunatsinni aamma taakku paarineqartut. Taavalu soorunami ullutsinni ajornakusoortorujussuuvoq, aningaasatigut pisariaqartitagut illutoqqanik iluarsaassinissamut annikilliartuinnarput. Taavalu tassani eqqarsarpunga taanna nersornaat iluaqutigalugu aningaasaateqarfinni avataaninngaanniit maannakkut qinnuteqarnissaq ajornannginnerusutut takorloorpara. Aap. Suliatit uterfigeqqissavagut. Tassa aamma Sisimiuni illutoqqat eriagisat Sisimiuni katersugaasivittut tatorneqarput. Taakkulu oqaluttuassartaat ullutsinni sanaartornermik tunngasunik ilinniagaqartunut siammarterniarneqartarput. Sisimiuni illoqarfiup nutaanngitsortaaniipput illorsuit nutaanngitsut arfineq-pingasut eriagisatut inissisimasut Sisimiunilu katersugaasivittut atorneqartut katersugaasivimmiillu nakkutigineqartut. Nutaanngitsorujussuupput, nunatsinni oqaluttuarisaanermut pingaarutilerujorujussuupput, aammalu eriagisassarujussuullutik. Immaqa oqarsinnaavagut Sisimiormiut, Sisimiut eqqaamiuusalu tassa manna kinaassusaannut aamma atalluinnartuuvoq. Illorsuit aserfallatsaalineqarlutillu suliarineqartarnerat katersugaasiviup isumagisaraa. Immikkuullareqqinnaartumik suliarineqartussaapput. Taamanikkut sanariaaseq aallaavigalugu. Qalipaaneq aamma eqqarsaatigineqassaaq tassani. Aalajangersimaqqissaartumik qalipatassaagamik, linoleum atorlugu aammalu assigiinngitsunik malittarisassaqarluni. Saffiorfitoqaq 2021-mi aserfallatsaalineqarpoq qalipanneqarlunilu. Ilinniarfimmi KTI-mi sanaartornermik ilinniagaqartut suleqatigalugit. Takuneqarsinnaavoq qanoq natia ipertutigisoq qernertigisorlu. Kisianni tassa manna suliaritinnikuuarput qalipaatit aalajangersimasut taamanikkut atorneqartartut aallaavigalugit, tassa nalinginnaat qalipassinnaanngilarput. Sanaartornermik ilinniagaqartunik suleqateqartarnertik Dorthe Kathrine pingaaruteqarluinnartuusoq oqaatigaa taakkuugamik illorsuatoqqanik siunissami iluarsaassissillutillu aserfallatsaaliueqataasinnaasut. Uagut katersugaasivimmi illut oqaluttuassartai qanoq sananeqarneri oqaluttuarisinnaavagut. Taavalu qanoq nutarterneqassappata, iluarsaanneqassappata suut qanorlu iluarsaasissanersut oqaluttuussinnaallugit. Taavalu sakkussaanik tunioraaqataalluta. Taamaasillutik naammassigunik sineriammut sumiiffinni ilisimasatik taakkua iluarsaassinermut siaruarsinnaaniassammatigit. Ilinniartut katersugaasiviliartillugit illorsuatoqqat pillugit paasisassarsiortinneqartarput. Dorthe Kathrinellu neriuutigaa ilinniarfillu suleqatigiittarnertik ingerlaavartuassasoq. Aamma illuatungaani taava iluaqutigisinnaagatsigit uagut. Tassani ilinniartitsisut immikkut ilisimasaqartut aamma uagut ilisimasaannik avitseqatigiissuteqarsinnaalluta. Taamaammat neriuppunga ingerlaannarsassaq taanna sineriammullu aamma siammarluni. Makku illorsuatoqqat 1700-kkunni, 1800-kkunni ilaatigullu 1900-kkut ingerlalereersut sananeqarsimapput, ullumikkullu amerlanerit katersugaasivittut atorneqarput. Sananeqaqqaaramik katersugaasivittut atorneqarnissaat siunertaasimanngikkaluarpoq. Ullumikkulli katersaatigineqartut illorsuatoqqani taakkunani toqqortaatigineqarput. Toqqortaatigivagut naak ukua katersugaasivittut sanaajunngikkaluartut. Tamakkua pingaaruteqartorujussuupput aamma nalimmassarneqarnissaat. Pissutigalugu ukua illut eriagisat atukutsoorsinnaavagut immaqa katersugaasivittut qangatut atortulersorlugit takussutissatut soorunami, kisianni toqqorsivittut tulluanngillat. Tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa aamma pingaaruteqarpoq. Inge Bisgaardip nersorneqarnera Sisimiuni katersugaasivimmit nuannaarutigineqarpoq. Suleqataasugut sineriammiittut qularinngilara aamma nuannaassasut, aamma neriuppunga siunissami tamakkua ingerlalluarneqassasut, eqqumaffigineqassasut, pingaartinneqassasullu. Torrak pilluarit, qilanaarpunga suleqatigeqqinnissassinnik. Inge, pilluaqquisoq qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Qujanarujussuaq, aamma isigisat kusanat tassami malunnartumik isiginarlugit atorluarneqarnerit taakkua malinnaateqarput aammalu suliaminnik iserfigilluarsimallugu qanoq paarineqarnissaat. Tassani aamma siunissami Siunissami neriuutigivara annerusumik suleqatigisinnaasalluta amerlatsilluta. Marluinnaagatta maannakkut nuna tamakkerlugu taamatut sullissineq saniatigullu qaammarsaanerit assigiinngitsut suliaralugit. Tassa neriuutigivara kursusertitsinerit assigiinngitsut aamma siunissami periarfissanngussasut. Aap. Ingip suliananngitsinnarit Noah. Ilissimi qanoq illutoqqat tamakku oqaluttuassartaat qanoq maluginiartigisarpisigit? Uagut iisimalarperpianngilarput ittutoqqat. Aap. Aap, immaqa taava tamakkua paasissutissaat ingikkut suliarisaat siunissami aamma atuisunut ilissinnullu atorsinnaalerumaarput. Ingi, tassa una tikikkusullugit illutoqqat oqaluttuassartaasa takoriaannaatiginissaat kikkunnilluunniit misissorneqarsinnaallutik inissisimanissaq qanoq pingaaruteqartigisoq? Tassa nalunngilarput ilaa illutoqqat paarineqanngikkaangamik isikkivik takujuminaallisarput taavalu aamma avatangiisianut soorunami aamma sunniuteqarlutik. Tassaniikkami aamma illoq atorneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma katersugaasivittuinnaq atornani kisianni aamma atorneqarsinnaasarpassuarnut ilinniarfissatullu pisiniarfeeqqanut assigiinngitsorpassuarnik. Nunanut allanut angalagaangatta maluginiartarparput illoqarfiup uummataa tassa illutoqqat illoqarfiullu inuiaallu oqaluttuarisaaneqarnera tassani takuneqarsinnaasarami. Tassaniippoq aamma kinaassusiat. Aap. Tassa aamma tassa qanittumi taamatut nersornaatiginerni oqalugiaatinni oqaluttuarisavit ilagivaat Narsami Henrik Lundikkut Intaleeqqakkut angerlarsimaffiat. Tusarnaartunut taannaana qanoq oqaluttuarigit? Tassa oqalugiartussanngorama assut eqqarsaatikka oqaasissaqaraluarlunga kisianni tassami sivisussannginnami. Tassani eqqaalerlugu suliarisimasara juunip qaammataani Intaleeqqap taalliortup imaattoq Illua Narsami eqqissimatittassanngornissaanut misissueqqaartussaagatta. Taava ullut 14 Narsaliarpunga misissoriartorlugu. Tassanilu paasilerpara illoq qanoq sanalluagaatigisoq. Kikiak, boltit, beslagit, saviminikuit atorneqarsimanngillat. Illoq tamarmi peqqilluni atavoq, aali iigai qilaalu 15 centimeterinnarmik issusseqarlutik. Taava saniatigut aamma misissortaratsigit ukiup ingerlanerani soorlu suut tapetit, qalipaatit illup iluani atorneqarsimappat imaluunniit silataani. Taakku piiarneqartuartarami uggornavissumik ullumikkut. Taava tassani paasilerpara isorleq, tapeti isorlerpaaq takusinnaavara immaqa pappiliaq namminersanaraq, taavalu qalipaatigissorujussuulluni soorlu Paarmap isserngani qalipataq. Taavalu tassani sanilliullugu Intaleeqqap suliai assigiinngitsorpassuit imaat, paarsisuni suliai, ilinniartitsinissaminnut erinarsuusiai assigiinngitsorpassuit takussaapput. Taakkullu tamarmik misissuataarlugit ilaanni ullaaq arfineq-sisamanut aallartikkaangama misigilertarpunga silataarsilersimasoq ulloq ingerlapallalluni. Taava tassani paasivara Intaleeqqap eqqarsaatai ullumikkumullu suli atuulluarput, tassa taassuma pingaartikkamiuk kinaassuserput puiornagu nutaat tigullugit siumut ingerlaqqissasugut. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanormita pilersaaruteqarpit? Siunissaq eqqarsaatigalugu tassa pilersaaruteqarpunga immaqa takorloorpara fondi aqqutigalugit immikkut immikkoortortaqarfiliornissaq tamakkuninnga suliaqarluta. Maannakkut ilaanni qallunaatut oqaatigisarakku brandslukning qatserinersuartut isillugu. Una naammassillugu alla aallartissuaq. Taamatut sulinerput inunnut marluinnarnut atasinnaannginnami siunissami tassa takorloorpara allaffiliussalluta iluamik aallallugu suliarissallugu. Allarluinnarmut aperilaassavakka. Arsaartoqartillugu malinnaasarpit? Qaqutikkut. Aap. Immaqa aamma taamaariarpat isertitseriallammammut arsallammammullu arsaq saqiinnariannguarutsigu taanna maannakkut sammissavarput. Yes. Tassa Nicki Petersen, tassa maani pulaartorivatsigit, silami arsaannermi GM-ertoqarmat angusaqassaartupilussuuvutit. Ilitillu B-67 sølvinnappusi. Ukiut piligiviunni toqqagaavutit. Arsallammat toqqagaaninnut aajuku uppernarsaatit. Sianerfigitikka. Aap. Taava aamma taassuma saniatigut nunanut allanut unammisartunut aamma toqqagaavutit. Tassa qanittumi aamma Tyrkiamut unammiartoqataasussanngorlutit. GM sioqqullugu taama pisoqarumaarnissaanik ilimasuuteqarsimavit? Naamik, tassami landsholdi ilimagaarsinnaasimavara. Taava kisianni GM-ilerama over 12 år tilbage eqqarsaatiginikuunngilakka angunissaa tassami. Kissaatiginarnikkaluarpara pissartanngussasoq. Tassa angutinik eqqarsaatiginagakku over 12 år tilbage sunaaffa angusinnaallugit. Os tupannarpoq. Aap. Tassa toqqagaanerit unnuk taanna pimmat allaat illit isikkoq tupappasittorujussuuvoq. Allami aamma nammineq piukkussaqarsimagaluarlutit allaat. Nå, tassa René ilimaginikuugaluarpara. René Eriksen Petersen. Joo. Qanoq piareersarluartigigavit taama angusaqarpat? Suu, piareersarujussuarnikuunngilanga. Maani sanasunngornialaaraluarama arsarnissama piumassusikinnikuugama. So, sulisimatillu tassami timeraakasoqqasoq arsarnissaanut qiasuusoq. Taava asu piareersarujussuarnikuunngilanga arsaannartarlunga immaqa maaniikkama aamma arsartartoqarnermik. So, NÛK-mi ilaasarlunga, GSS-imi ilaasarlunga. Tulleriiaarlunga immaqa taanna formiussaatigersuarnikuuvunga. Aap. Taava tassa qarneqarnerit taassuup pingasut qanoq sungiusarusussutsimut sunniuteqartigissappammita? Assut. Tassami. Immaqa taamatut ingerlaannassaanga. Immaqaluunniit asuki tassami. Nalunarpoq tassami. Aap. Aap, taava tassa aamma illup iluani arsaanneq futsal aamma aallutavit ilagivaat. Aasaq upernaaq pissartanngorniuttoqarmat aamma unammeqataasut takugatsigit. Taakku arsaateriaatsit taakku assigiinngikkaluaqisut marluk qanoq arlaatigut tapertariitsippigit? Tassa arsaannermut tamarmik nuannarakkit. Kisianni silami nuannarinerup qapajaarpara. Immaqa asuki. Illumi aamma nuannarara kisianni landsholderissatillunga silami nuannarinerusarpara immaqa ataqatigiinnerusuusisaratta. Tassami. Naluara nassuiassanerlugu. Aap. Tamarmik nuannarakkit. Aap. Erniinnannguaq uterfigeqqissagatsigit taama pisussaq pissanganartorujussuaq qanilliartormat. Maannakkut sammeqqaalaarallartigu Sisimiuni klubbit isikkamik arsaannermik ingerlataqartut ukiuni arlalinni nunatsinni pissartanngorniunnerni peqataatitaqartarsimanngillat. Tamannali allanngortinniarlugu klubbit marluk imminnut kattupput. Kattunnerullu kinguneraa anguniutivataannguariarlutik pissartanngorniunnermut peqataatitaqarput unammivataannguaqattaarlutik. Sisimiuni isikkamik arsaattartut klubbii SAK aamma S-68 imminnut unammisartagatoqariikkaluarlutik maanna kattussimalerput. Siunertaraavoq Sisimiormiut isikkamik arsaannermi nuna tamakkerlugu unammersuarnermi naggataarnersiornermut peqataatinneqarnissaat, tassa taanna siunertaralugu SAK S-68-ilu ataatsimooq kattussimavugut. Kattutinngikkallaramik immikkoorlutik sungiusaraangamik arsariartartut ikippallaalersimapput. Immaqa qulingajaat sinnerlugilluunniit. Taava silamut nooqqaaraangatta amerlasaraluarpugut aasap ingerlanerani ikiliartorujoortarluta. Træneriaraangatta ilaa amigartaratta 11 mandsimulluunniit naammannata taava anguniunneq qanillisoq neriuttarluta inoqassalluta taava kattukkatta sungiusarnermi amerlanerusalerluta 20 angusalerpagut unnutsinnut aamma unammisinnaalluta sungiusarneriinnarmik. Ataatsimoornerput iluarivarput tamatta. Aamma sungiusarnermi amerlanerulluni pimoorussineq annertunerusarami sukataarnarnerulluni. Aasaq naallugu maannakkut sungiusarpugut kattukkattali. amerlasarlutalu neriunnarpoq taamaarujussasugut pitsanngoriartuinnarluta. Kattunnerlumi kinguneqarluarpoq aasaq Maniitsumi anguniutereerlutik nunatsinni pissartanngorniunnissamut anngukkamik klubbip siuttuata nuannaarutigeqisaanik. Nuannaagaarama nilliangaarama Sisimiut sajutsilaarpoq. Pissartanngorniunnermi unammeqataasut holdit arfineq-pingasut akornanni normu femminngorput. Timikkut ajorsarnerulaarpugut taavalu misilittakkatigut annikinnerugatta arsartariaatsianut paasinnittarnerput annikinnerulaarmat taanna uanga malugivara. Sukasaatigaarput ilaanerput trænerusussusillit amerlipput aamma. Qujanartumik. Tassa ilikkarnarnerpaaq nammineq isinnimi, namminerlu malugalugu. Tassa siunissamut perorsaatigissavat aamma ukua arsartut inuusoqigamik aamma suli inuusuttunik allanik siunissami ilassaqaramik maannamut. Siunissamilu ilagiumaagaat Piitap tassaanerarpai inuusunnerit U18-imi arsartartut. Ukioq manna aamma SAK U18-imi pilersitsivoq, tassa S-68 SAK-lu kattunnerat aamma iluaqutissartaa tassaniippoq aamma SAK-miut U18-imut ikaarsaartartut S-68-miullu U18-ioreersut aamma ataatsimut aamma taakku iluaqutigissavaat aammalu aamma sungiusaasoqarnikkut. Hans Kaali SAK-mi arsartuujutigaluni sungiusaasuuvoq. Maannalu oqaatigaat kattunnermi kingorna anguniagassamik ilagigaat sungiusaasussanik pikkorissartitsinernut peqataanerulernissartik. Soorunami amigaateqarpunga paani silataaninngaanniit, kisianni arsarluni qanoq aqutsiniarluni ila isertussaanisussaat tamakkua amigaateqarnarput trænereqatissamik. Pisariaqartarpoq assut sungiusaasut tunniussinnaasut annertuppata aamma pikkorilluartornerput annertunerussammat taavalu holditut qaffakkiartussagutta pitsaasumik sungiusaasoqartariaqarpugut. Sungiusaasimut pikkorissaanerit assigiinngitsut illup iluanilu silamilu anguniagassat tamakku ilagivaat aamma arsartartut kattuffiat KAK qanimut suleqatigissavarput. Suliassalerujussuuvugut Sisimiormiut arsaanermut naggataarnersiornermi peqataajuaannassappata annertuunik suliassavarput. Maanna taava Narsamut toqqaannartumik kattaveqarfigaarput arsaattartut kattuffianni KAK-mi siulittaasoq Benjamin Kielsen. Benny, aap, tikilluarit. Qujanaq. Tassa una aatsaannguaq takusarput aallarniutigeriarutsigu. Peqatigiiffiit illoqarfeqatigiit taama angusaqarput. Taanna suleriaaseq ilissi KAK-minngaanniit qanormita nalilerpisiuk? Ja, siullermik soorunami unammineq, klubbeqatigiinngikkaluarluni unammineq illoqarfeqatigiinnermi siullermik taanna peqqinnartigigaluarpoq. Inissaqarluaraanni imaluunniit ilaasortassaqarluaraanni taanna immaqa peqqinnarnerpaagaluarpoq. Kisianni sammisat assigiinngitsut sammineqangaatsialernikuupput assersuutigalugu tassami aamma timersuutit allat. Taamaammat maannakkut arsaattartut immaqa siornatigut amerlanerinikuugaluarlutik ikilinikuupput. Taamaammat klubbit imminnut ikioqatigiillu taamatut kattunneri angusaqarnermut maannakkut takitissinnaalernikuugatsigit iluaqutaasorivara maannakkut. Soorlu maanna Kujataani assersuutigalugu aamma Kujataani klubbit pingasut imminnut kattutipajaarlutik maannakkut GM-ertitseqataapput inersimasuni Ilulissani. Tassa aamma arsaattartut amerlisarniarnerannut ilanngullugu neqitaaniarneqartut ilagivaat unammersuariaatsip aamma nutaamik suliarineqarnissaa. Qanoq ittoq atorneqassanersoq suli maannamut inissinneqanngilaq, kisianni siunissami unammersuariaasissaq eqqarsaatigalugu qanormita suleriaaseqarniarpisi KAK-minngaanniit taassuma inissinniarnerani? Tassa timersoriaat imaluunniit tassami arsariaat assigiinngitsorujussuup marluk maannakkut ingerlanneqarput, futsal taava silami arsaaneq. Taakkulu aamma piffissarujussuarmik tamarmik tigusisarput anguniunnerit taavalu GM-it. Soorunami ilaasa pingaarnersiuillutik aappaanaa tigusinnaasarpaat futsal imaluunniit isikkamik arsaaneq silami. Taava maannakkut qaammat uumnaalernerani kattuffimminngaanniit isumaqatiginikuuvugut klubbit ilaasortagut isumasioqatigiitsinniarlugit qanoruna unammersuariaatsit ingerlanneqartarnissaat siunissami isumaqatigiissutissagipput. Allanngortoqartariaqarnera taanna aamma ataatsimeersuarnermi kingullermi saqqummiunneqarnikuummat. Taanna suliaq ingerlapparput aamma klubbit peqatigalugit tikkuusinissarput maannakkut naatsorsuutigaarput uuma qaammat naalernerani imaluunniit kingusinnerulaartukkut. Taavalu siunissaq qaninnerusoq tikeriarutsigu tassa qanittumi pisussaq. Angutit nunanut allanut unammisartut tassa Nicky Petersenikkut qanittunnguami Tyrkialiassamaalerput. Tassaniuna susoqassamaartormita? Tassa siullermik Tyrkiami unamminissaa taanna qulakkeeqavoq. Aat, ima Kosovo unamminissaa qulakkeeqavoq. Taava unammisassaat marluk suli ullumi paasisinneqarpunga qulakkiivinneqanngitsut kisianni tassa neriuutigaarput qulakkeerumaartut taakkua piffissami qanittumik. Kisianni unamminissaa taanna pingaaruteqartorujussuartut uanga isigivara Kosovomi unamminissaat. Taakkumi kattuffissuarni ilaasortaapput aamma Europami aammalu VM-imi anginniuteqataasarlutik. Sumut inissisimanerput takunissaa pissangagivara aamma ullaaq landstræner ikiortaat Nukannguup oqaasii raatiukkut aamma tusarnaarpakka aamma tapersersornartorujussuuvoq ilumut anguniagassilaartarnissarput ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu sapernarnerulaartunik taanna tapersersorujussuuara aamma uanninngaanniit. Aap, taava tassa siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nunanut allanut unammisartut qanormita pilersaarfigineqarpat? Tusaanngitsuulaarpoq. Aap, siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nunanut allanut unammisartut silami qanormita pilersaarfigineqarpat? Tassa aappaagu Island Games ingerlanneqartussaapput tassani peqataasussaavugut. Taanna aappaagumut pilersaarutit annertooq maannakkut taannaavoq. Aap. Benjamin Kielsen, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit aamma suliassinni iluatsitsilluarniarisi. Qujanarujussuaq aamma unammiartortissat arsarluarnissaannut kissaateqaakka aammalu sinerissami arsaattartut arsarluartarnissaannut kissaateqaakka. Aap. Tassa Nikki, Tyrkiamut aallalivippusi. Sungiusarnerit sakkortuut tikiliivippasi, misigisat qanormita issava? Pissanganalaarpoq. Tassami. Nuannarinarluni tassa. Taava una pissangaginerpaaginnarakku formissara nuaqattaarnikuunermi toqqusaarluttarlunga kilertallunga. Assut kisianni naatsumik oqaatigalugu nuannarinarpoq. Aap. Tassa nunanut allanut nammineq illit misilereerpiuk? Tassa nunamut allamut silami misilinnikuunngilara, taamaallaat klubbiarka, tassa klubbit unamminikuuvoq ukiut kingulleq. Taava futsalimi allamut unamminikuuvoq. Aap. Tassa sungiusaasorsi Morten Rukkiaq oqarpoq: Kosovo tassaagunarpoq tassa kalaallit arsaattartut oqaluttuarisaaneranni unammisassaat sakkortunersaat. Qanormita issava nunat taama sakkortutigisumik unamminissaq? Assut ukiuarmi taanna nuna nalugakku, naluara klubbi angisuunersoq. Assut uki, tassami naluara takorloorsinnaanngilakkit imaassinnaavoq. Naluara tassami. Takorlooruminarpoq kisianni nuannarinarpoq sakkortussasut ilimagaara. Aap. Maannakkut tassa silami unammisartunik toqqagaavutit aamma futsalimi aamma ingerlasarputit, taava arsaateriaatsit taakku marluk ataatsikkut ingerlatissamaarpigit imaluunniit qanoq arsaattarneq aappaagu Island Games pisussaagut ilaassersuutigiinnarlugu. Qanoq eqqarsarpimmita arsaattarneq eqqarsaatigalugu? Tassami una silami ataatsikkut ingerlassinnaanngilakkit ila ukiortaami, taava futsalimi nooqqikkumaarpunga. Naluara futsalimi landsholdinut ilaassanerlunga imaluunniit ilanngunneqaqqissanerlunga. Kisianni futsal ingerlatorujussuuara. Aap. Tassa september 23 Kosovomi unamminissarsi KNR TV-mi aallakaatinnissaa aamma maannakkut piareersarneqarmat iluatsitsilluakuttoorniarisi. Qujanaq. Qujanaq. Illersuikuttoorumaarpugut. Tuttut maanna oqaluuserissavarput, ataguli nunatsinni sumi tuttoqarnersoq takulaariartigu. Uani nunap assingani takusinnaavarput tassa nunatsinni sumiiffinni tuttoqarnersoq. Tassa ualimut oqaluuserisimavarput sumiuna tuttulik Tunumi tuttoqarpa apeqqutigivara, imaappoq naamik tuttoqanngilaq. Taamaalilluta una takusassiarilaarparput, qalipaataa apeqqutaanngilaq, takussutissaannaavoq sumi tuttoqarnersoq. Maani pulaartugut tikilluaqqorusuppakka Laila Vivian Petersen, paniit Arnaq Davidsen pulaaqatigivat, aamma Lone Petersen. Tamassa. Arnaanaavusi kisiat tuttut tungaatigut assigiiffeqarpusi. Lone, illit tuttoqarfiginngitsumi tassa Nanortalimminngaanneerputit, uani aamma assimi takuarput, Kujataani tuttoqanngilaq. Tuttut qanoruna inuuninnut pulariasaartut? 2018-imi USA naapinnikuugakku tuttunniartartut aalisartuullunilu piniartuugami. Taamaalilluni tuttunniarnermut isernikuuvunga. Ukioq 2018 siullerpaamik aatsaat tuttulerusalerpunga. Ukiut manna ukiut tallimassaat tuttunniaqataallungalu tuttulereqataavunga. Sava Nunaanninngaanneerputit, tuttutortarpit? Naamik. Tuttutortarnikuunngilanga, misilittarnikuuara mamarinagu. Taava ukiuni arlariinni misilikkaluartarnikuuara, Nuummi nuuttareerlungalu aamma misilittarnikuugaluarpara kisianni mamarilernikuunnginnakku. Ukiut ingerlanerini imminut oqarfiginikuuvunga nammineerlunga tuttukkuma tuttutortalerumaarpunga. Taava aasaq taanna 2018-imi aggustip aallaqqaataani aavartarfigisatsinnik aavarluta ulloq taannarpiaq tuttukkama ulloq taanna tuttutortalerpunga. Ullormi mamarilerpit? Tassa ullumi allami nerisassaqannginnatta. Okay. Aavarpugut, nunat timaaniippugut, taquarput nerisarinngikkutsigit tuttuinnarnik nerisaqassagatta, kisianni aamma paasivara piffimmiit piffimmut tuttut mamassusaat allaasut. Taavalu qanittut suliarinerit qanittullu nerisassiarinerit apeqqutaasartut. Aana Arnaq, tassa takusinnaavarput uku assit. Uku assit qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tuttunnikuulluta aattuileraangatta assiliisarpugut eqqaamaniassagatsigit. Taava tassani assinga takuneqarsinnaavoq tuttunnikuullunga aattuisunga. Qanga peerparpit? 2018-imi nakkutigineqarlunga peerneqarpunga. Anaana aajuna. Laila, tassa illit Maniitsormiuuvutit. Ja. Tuttut tassa ilitsoqqussarivatit. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa imaakkami qatanngutigiilluta uagut pingasuuvugut. Taava qatanngutigiinni nukarlersaavunga, aneqarpunga marluk. Taakkua ukiuni sisamani tallimani nikingavugut. Taava meeraanitsinni Paamiuni tassa angalaartorujussuusarpugut. Angajoqqaakka pinialuttarlutik. Taava tuttunniarnermut tunngatillugu inuusuttuaraanngoriartorninni Maniitsumi, tassa anikka illooqqakkalu arlalissuullutik aavariartarput. Qaffariapaarsuttaraluarama ilaarusullunga kisianni itigartitaajuaannarpunga naluara sooq. Uterikkaluaqaanga kisianni tassuuna manngaallattarnikuuvunga naluara immaqa persaqorsuutaannatu immaqa isigisimavaanga taamani. Tassa taanna aallaavigalugu mikigamali imaattoq aalisarnerit eqqarsaatigalugu makkuninngalu oqarnikuugama uanga angisuunngoruma nammineq piniartalissaanga. Aap. Aap. Taava nassataqarpusi, aajuku nassataqangaatsiarpusi, tassa tuttunniaraangassi, siullermik Lone, illit Immaqa siulliullutit aperilaariarakkit. 2018-imi aatsaat tuttuniaqataasalerputit. Panertiterinissaq qanoq ilinniarpit? Panertiterinissaq meeraaninngaanniit ilittoqqussarisareerpara kipparsimaffinni ukiut tamaasa anaanat pilisut ikiortarnikuugatsigit. Ataata natsersuarnik piniartoq uagut niviarsiaqqat ikiuisuusarpugut taamaammat tisanermut sungiusereernikuullunga imaat. Angutaatigut naapinnikuuara. Taava panertulinermut tuttunik panertitsineq, Iivalip ilinniartigipaanga siullerpaamik qanoq iliortarnersut ipaa aallaavigalugit, tisasarnerit. Taava Iivaliminngaanniit anniitama anaanaat aamma ilinniartigipaanga oqaluttuutarlunga tuttunut tunngasunik. Nalunngilara aamma tuttunik panertiterisartusi mamalinnik. Tassa aajukua oqaluttuarisinnaavigit? Immikkuffaarik panertittarparput mikinerusunngorlugu, saanerusunngorlugu, hvidløgssaltinik kuerarlugit. Immikkut snackererujoortarparput, ulluinnarsiutigalugit. Nassuerutigissavara itikkakuusorujussuuvunga uku tungaatigut. Kisianni qanoq sivisutigisumik panertitsiniaasoqartarpa? Sila apeqqutaanerpaasarpoq. Silagit eqqeraangatsigit ilaannikkut ullut pingasut sisamat. Kisianni ata siaartareernerininngaanniit. Sialleqattaartillugu ulissimaannartillugit sivisunerulaartarpoq. Laila, tassa aamma illit ilitsoqqussaravat taamatut tuttuniartarneq. Tuttuniaraangassi aamma saniatigut allanut suliaqartarpusi. Uku tassa. Immaqa kujataarmeeriarama oqangajappungaluunniit kipparaangassi, kisianni aavaraangassi isumagisarparsi. Tassa, eqqaalaassavara Lone, ukuarigatsigu. Taava nalaatsorneriinnakkut una imatut pingasuulluta, arnat aavartartunik taalluta ilaa imaattoq. Taamatut issiaqatigerujoorpugut. Tuttup panertunut tunngatillugu eqqaalaassavara uiga Peter Davidsenip, sungiusaasuunikuugama ukiorpassuarni arsartartuni. Taamaattumik Anniitap Peter H. Petersenillu, erneri Andersilu Ivalilu imaattoq arsartittarnikuugamita taamaalilluta ilisarilerlugit. Taamaalilluta aggersarpaatigut qaagitsi takutissavassi, panertulisarnitsinnut tunngatillugu. Taava takutippaat taamaalillutik. Taava tassa taamaalilluta aamma kulturitsinnut pingaarutilerujussuarmik, Anniitallu Peterlu imaattoq ilikkartippaatigut uagullu aamma allat aamma ilikkartillugit. Aajuku assammik takusinnaavarput Lone panertiterinersi, qanoq iliortarpisi? Tuttup pisarineraninngaanniit, neqaa qanormaanna issilaarnissaa utaqqilaariarlugit tisarujoortarparput, soorlu assersuutigalugu sisamanik ipaqarpat tamaat immikkut tamarmik ipaat piiaqqaarlugit, tisaffaarillugit, siaartiterlugit panertittarparput. Qanoq suliarisarpisigit, tassa tuttut pisareeriarlugit, taava agguffaarillugit, taava tassaniitillugit? Tassa soorlu quttoratigigatsigit assigiinngitsunik ipaqarpoq. Tassa taakku immikkoortitiffaareeriarlugit, saatunngorlugu tisallugit. Assimi takuvarput, maneqqammisut. Tassa saalisillugit siaartitertarparput immikkoortiterlugit sorliit qanga tisappat. Takusinnaalerlugit. Sumi unnuisarpisi? Tupermi. Tassa imaakami ameralimmik pulariarluta majortut aamma nooriarluta kuukkut majorujoortarpugut, sivikinnerpaamik majoratta halv time, sivisunerpaamik majoratta 9 timer tungaanut majornikuuvugut, apeqqutaasarami qanoq kuukkuutiginersoq, qanorlu siaaqatiginersoq. Taava tupeqarfeqarpugut, nerisarfeqarpoq, tisasarfeqarpoq. Arlariit tuttunniarneq aallartinnerani ilagisarparput. Ilissimi? Tassa tuttunniaraangatta ukiut kaajallallu ilaa pinialuttaratta assigiinngitsunik. Taava imaattut. Eqalunniaraangatta sapaatip akunnera sinnerlugu atorsinnaasarparput, immaqa ullut qulingajaat aamma assigiinnarpaat aamma tuttupanertut. Tuttupanertuliaangatta. Taavalu aamma kapisillit. Aamma tarajortersinnaallutigit pisarpugut. Soorlu ukua ilaa eqalu pujoorlugu, tuttupanertut pujoorlugu. Taava asimi ullut qulipajaat asimiikkutta taava tatsini uffarfeqarpugut. Okay. Suu. Aap. Maanna takusaqarfigissavarput Maniitsormioq meeraallunilu tuttunniaqataasalersimasoq. Taassuma ukiuni kingullerni aavarnermini filmiliorneq atugarilersimavaa. Immiussaasali ilai takulaariartigit. 1984-imi Inunngortup Malik Bornhusep ilitsoqqussaraa aavarfiup nalaani Maniitsumiit Kangerlussuarmut ilaquttani nalunngisanilu ilaalugit aavariartarneq. Tuttunniaqqaarninilu eqqaamalluarpaa. Ukioq taanna pernarama tassa tuttunniarnermut ilaaninni siullerpaaq. 92-imi arfineq-pingasuliisussaallunga Sarfartumi pernarnikuuvunga taamanikkut. Tuttunniarnermi nunakkut pisungaatsiarfiusarpoq. Tamannalu aamma Maliup eqqaamalluarpaa. Pisorujussuarlunga eqqaamavara taamani nukappiaraallunga. Sarfartup tappikani qaavanut pernarniartikkaminnga. Pikkunartutut eqqaamavara. Peroreeraluarluni suli pisunnerit pikkunarsinnaasut oqaatigaa. Ilikkarnikuuaalu pisoreerluni apuuffissamut qilanaartuummik qimatsilaartarneq. Ilaannikkut tarrutitivissuartukasaalluta ulloq naavillugu pisussinnaasarpugut. Apeqqutaasarami sumi pisarinerigut. Tupermi imaluunniit angallammiititaarluni suut tamaaninik qaratsakkut nukkassaataasartorujussuugamik apuunniapiluussutigisarpakka uanga suut tamaaniunerup. Eqqaaneqareersutut aavariaraangamik Maniitsumiit Kangerlussualiartarput. Aqqutaa isorartummat ullorpaaluit ilaatigut aavarfimminniissinnaasarput. Ja. Apeqqutaasorujussuuvoq panertuliniarnerluta piliniaraangatta sapaatip akunnera minnaarparaluunniit immaqa kingullermik ullut qulingiluat panertinniarpagut panertuliagut. Taava panertulisussaatigatta soorunami ilaatigut sivikinnerusarpoq. Angalanermi sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qaammataasakkut sumissusersiutitalimmik malinnaavigineqarsinnaasumik atortorissaaruteqartarput. Taassuma saniatigut angallatit arlariiullutik angalaqatigiittarput. Ikiueqqaarnermut karseeqqamik nassartarpugut kilertoqassatillugu arlaattulluunniit ajutoortoqassatillugu. Taava angalanitsinni angallatit marluusaratta taavalu gummibådimik aamma sillimmateqartarluta. Sorlinnguleq silarteq. Majortussaatilluta kuukkut puttaqutit uanga pingaartittorujussuusarpakka. Kuuk sarfartarnermi sakkortunermillu. Nillariinnaaviulluni. Maliup oqaatigaa meeraanerminilli aavariaqataasarnini perorsaatigalugulu naammagittarnikkut nukkassaatigisarsimallugu. Yes! Taamaammallu aamma pingaartitaraa nammineq meeqqani piniariaqataasalernissaat. Taava meeqqannut aamma nuannersortai takutikkusullugit, misigitikkusullugillu imaat. Taamaammat ingammik nukappiaraq ajunngeriarutta siunissami kalitaajuartarnissaa ilimagilluinnarpara. Aap, tassa Maliup eqqaavaa pernarnini aamma. Arnaq, illit pernarnerit qanoq eqqaamavigit? Eqqaamavara siullermik oqarfigaanga aallaassagigit. Kisianni qinngutitaani qernertittaqattaarami tarreqattaarluni. Imaak sussaaginnaraluarama oqarn aallaaginnassagiga. Taava imaattoq ersimummerlunga imaattoq sequnngeriarlunga igikkama tuttu uummateqoorlugu. Taava tassani nilliallunga ornippaa nuannaarsuarlu. Tassa takuvarput aamma assimik takutinneqarpoq. Meerakassiullutillu tassa tuttunniaqataasalerputit. Suut meeraaninni eqqaamavigit tuttunniaqataasarninni? Amerlapput. Eqqaamajuaannagassaaq siorarsuarnikaangatta imaat arpaqattaartarnikuuvunga siorarsuarni. Tamakkua pisorujussuartarnikut eqqaamavakka. Suna puigukkiunnikuuit? Immaqa pernarama. Taanna puigugassaanngilaq. Anaanaata eqqaamasimassavaa? Tassa imaat arnaq, Peterlu naapikkatta 99-imili. Taava paasigatsigu pinialunnermi soqutigisaqaqatigiilluta. Taava taamaalilluta ilinniartuunitta nalaani imaat anguniagaqalerpugut. Naammasseriarluta ilinniakkatsinnik angerlatitaarusuppugut. Aamma namminerisatsinnik initaarusuppugut. Taamaattumik anguniagaqarneq taanna siunnerfigalugu naammasserusuppugut. Taavalu taakkua ilungersungaarluta angorusullutigu angullutigu allaat alersit putoortitilaarsinnaasut qaammammut akissarsiuttut 500 kroner taamaallaat lommepengerisinnaavara sinneri toqqorlutik. Taava arnaq tassa inunngormalli suli pisussinnaanngitsorli asiliaattarnikuuarput. Taamaattumik ilitsoqqussanik ulikkaavippoq. Pinialunnermut tunngatillugu assigiinngitsorpassuarnik isigisaminik namminersorniartarpoq aamma. Aamma taanna soorlu siornaakkunni imaat namminersorluni aattuerusunnera eqqarsaatigalugu. Aamma. Sillimaniarneq aamma ilanngutassiami eqqaaneqarpoq. Sillimaniarneq qanoq pingaartitsigisarpisi? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq, nalunartarami ila silaanna allanngoriartornerani aamma angalasarnitsinni takusaqarput, qanoq tassanngaannaq allanngoriataarsinnaatiginersut taavalu anorit qanoq sakkortutiginersut. Taamaattumik niisanniarutta, kapisilinniarutta, eqalunniarutta, tuttunniarutta, sugutta, pinngitsoornata sillimaniarnermut tunngasut aaqqilluaqqissaarsimasariaqarput. Ilissimi, Lone? Uagut tisasuugatta saversorlutalu aallaasillu. Førstehjælpinut atortukujuit, imminut mianersorneq, imminut paarineq, VHF-it, raatiuaqqat attaveqarsinnaajuaannarnissarput aamma pingaartittarparput. Ja. Qanoq sivisut tassa nalunngilara aggustusip aallaqqaataani tuttut ammartarput. Qanoq sivisutigisumik tuttunniartarpisi? Ilaannikkut sapaatip akunnera, ilaannikkut ullut 10, 11, asimeerujoortarpugut attaveerutigivilluta attaveerulluta. Qaqugu unittarpisi? Septembarimi immaqaluunniit? Septembarip qiteqqunnerata missaani Iivali majorunnaartarpoq. Majorsinnaajunnaaraangama kuukillivallaaraangat. Taava kilaarsaarfimmi nuuttarpoq, piniarfigisinnaasut allat aalajangersimasut piniarfigilertarlugit. Taava uanga sulinngiffeqartarnikka killeqartaramik taamaammat piffissami aalajangersimasumik kisimi ilaasinnaasarpunga. Ukummi soorlu toqqorterinerit qanoq atortigivisigit? Ukiut naallugu toqqortererusaartarpugut, oqareernittullu Iivali aalisartuulluni piniartuugami taava nammineq nerisassatsinnut pilersortuuvugut eqalunniarnerit, kapisilinniarnerit, pujoorinerit, niisat, puisit, aalisakkat assigiinngitsut, taava niuertarfinninngaanniit neqineq pisivallaarneq ajorpugut. Nunamiikkaangassi sivitsorneq ajorpit nunamiinnersoq? Misigineq ajorpit Nuummut uterusoqaanga? Netflixilaarusoqaanga. Naa. Imaat nuannertarnermik eqqissiivilluni nunameerujoorneq. Siornatigut imaat inuuneq allaqqinnaat ingerlagallarmat nunamiikkaangama kiserliortutut misigisarnikuuvunga. Illoqarfimmut angerlarserneq misigisarnikuuvunga. Qanorluunniit piffissaq sivikitsigis nunamiilaaraluaraangama ima angerlarserneq taanna illoqarfimmi misigisarnikuuara. Kisianni Iivalu naapittareernerani nunameerujussuartarnitsinni eqqissinarnermik. Taava apeqqutaagami aamma inuunermik toqqissisimaneq, isumaqarujussuartoq nunamiinissamut. Ungasarpunga aallaleraangat, qimaleraangatsigit tuttunniarfipput. Maannakkut sapaatip akunnera pingasungajaat marloriarluta akornatut nuuliarpugut, taava aqaguani aallaqqittarluta. Ungaqaanga, sivikinaarsoqaanga, aamma suli aavaqqikkusukkaluarpunga. Okay. Arnaq, illimmi tassa ilitsoqqussarivat tuttunniarneq. Nuummut angerlarsertarpit? Assut. Kammakka kipinnerusarpakka. Nukannguaq Mathiesen Arctic Hubimi sulisoq maanna attaveqarfigaarput. Tassa Arctic Hub aaqqissugaanik marsimi aappaagu soqutiginarluinnartumik pisoqartitsisoqartussaavoq. Nukannguaq, haluu. Hej. Siullermik Arctic Hub taanna sunaana? Arctic Hubi nunatsinni Issittumi pillugu ilisimatusartartunut suleqataasunullu ataatsimoorfittut atuuffeqarpoq. Arctic Hub Issittumi ilisimasat tamanut ammasunngortinniarlugit sulissuteqartartuuvoq. Issittumi ilisimatusarfiusut ingerlanneqartut pillugit innuttaasunut tamanut ingerlatitseqatigiiffinnullu ammasunngortinniarlugit sulissuteqartarpoq. Suliffeqarfik ukiut aappassaa ingerlavoq. Ukioq kaajallallugu ilisimatuussutsikkut ataqatigiissaakkanut peqataatitaqartarpugut ataqatigiissaarisarlutalu. Soorlu suliniut paasisavut unnummi eqqartorniakkatta ilagigaat. Susoqartitsiniartusi una? Tassa Arctic Hubimi suliniutitta ilagaat paasisavut. Paasisavut tassaavoq ilisimatusartartut ilisimasaminnik paasititsinnik aallaqqinneqqisaannerat. Ph.d.-nik nunatsinni nunarput pillugu ilisimatusartut, ukiullu marluk iluanni naammassereersimasut suliaminnik tunniussisimasut unammissapput. Qaqugu tassa aamma kikkut ilaasinnaappat? Suliniut paasisavut ilisimatusarfik suleqatigalugu ataqatigiissarparput. Unammissut tallimat immikkut tamarmik tulleriiaarlutik minutsit 5 iluanni saqqummiissapput. Ajugaasoq aningaasanik 25.000 kroninik eqqugassaqarpoq. Taannalu Kalaallit Nunaata Brugseniata aningaasalerpaa, sisamanik naliliisartoqassapput. Taava massakkut peqataasussanik ujaarlerpugut. Taamaattumik nunatsinni ph.d.-lioruit qinnuteqarfissaq aallartereerpoq. Decembarip aallaqqaataani qinnuteqarfissaq kingulliussaaq. Taava decembarip qeqqata missaani peqataasussat nassaarereersimassavagut. Taava paasititsineq aallaqqinneqqusaanneq pissaaq 1. marts 2023, Hans Lynge Inersuani Katuami, nalunaaqutaq 19.30. Taavalu taanna KNR-ikkut toqqaannaq aallakaatinneqarumaarluni. Nukannguaq, ph.d.-liornikut nunatsinni amerlavallaanngillat. Peqataasussat qanoq takorloorneqarpat? Paasisakka malillugit Ilisimatusarfimmut attuumassuteqarlutik ph.d.-liortut immaqa 30 missaaniipput. Kisianni Pinngortitaleriffik aamma ph.d.-liortunik peqarpoq. Taavalu ukua, qanoq taasarpaat, erhvervimik sullissisut. Taakku aamma peqarput. Imatut Ilisimatusarfimmut attuumassuteqanngikkaluartunik amerlasuunik peqarpoq. Tassa peqataasussaqarluarpusi? Tassa neriuppugut, tallimat qinnuteqartut toqqarneqarumaarput. Peqataaniaraanni sumut qinnuteqartoqassava, arlaatigut Facebookeqarpisi immaqaluunniit arlaannik qanoq iliortoqassava? Siullertut paasissutissat inuk nammineq pillugu. Taavalu qulequtaq saqqummiunniagaq, imarisaalu nassiunneqassapput kiisalu videoliaqqamik qinnuteqaammik ilanngunneqassaaq. Qinnuteqaatit nalilersorneqassapput ilinniakkamut tunngasumik piginnaasaqassusaat taavalu ingerlatitseqqiinermik piginnaasaqassusaat aallaavigalugu. Nukannguaq Mathiassen, qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Pisoq qanillileriarpat paasiniaaffigeqqikkumaarparsi. Qujanaq. Arnaannarninngaanniit angutaannarnut nuuppunga. Malik Kleist aamma Angunnguaq Larsen. Malik Kleist, erinarsortartuuvutit aamma illit nipilersortartuuvutit. Kisianni paaserusulaarpakka kikkuuvisi? Malik, illit kinaavit? Nalunngilarsi erinarsortartutut aamma filmiliortartutut. Kisianni kinaavit? Asuki, qallumi nuunneqanngilanga. Naam, tassa inuinnakkuluuvunga, meeraqarpunga pingasut taavalu aappaqarlunga. Ilaqutaqarpunga aamma allanik. Yes. Angunnguaq, illit fjernsynimi takusarparsi. Kisianni paaserusunnaq Angunnguaq taanna kinaana? Angunnguaq ulluinnarni Katuami teknikeritut atorfeqarpoq. Taava aamma Nunatta Frontimi siulittaasuuvoq. Pingasunik paneqarpunga. Ja, tassa inuunera ulapinneq. Ja. Tassa, Angunnguaq, illit arlalinnik filmiliaritinnikuuvutit nunatsinni, Danmarkimi aamma Skandinaviamiit. Suna allaanerussutigiva kalaallinut ilaalluni? Immaqa aningaasat. Ila Bornimi peqataanikuuvunga taava Tyndisimi. Taakkua immaqa aningaasartuutai annertunerujorujussuupput, tassa taanna assigiinngissutaa ila qanoq kalaallit filmiliat taama aningaasaliiffigineqartaraluarunik qanoq aamma ingatsissagaluarpat ila. Akuersuuvutit. Ja, tassa taanna oqaatigiuartarnikuusarput ukiorparparujussuarni ila una soorunami budgetteqarnerulluta filmiliortuugutta ila torrannerujorujussuusinnaapput. Massakkut soorlu filmiliortarpugut sipaarniaannaavilluta pilluta piffissaq suleqatigisassagut piffissarlu taakkua imaattoq sipaarniarfigalugit taamaasilluni artornalaartorujussuusarpoq filmiliorniarneq. Qaqqat Alanngui ukiut marluk suliarivat, taama paasivara. Ja. Unalu nanginnera aamma sivisunerujussuarmik suliarivat. Oqaluttuarisinnaavit taanna? Tassa taamanikkut unnuap taarnerpaaffiani suliaralugu tamatuma nalaani manuskriptia naammassinikuugama aamma. Taamanikkulli eqqarsaataanikuuvoq suliarinissaa. Taava kisianni allanik isumassarsiaqarluta piga taama filmi alla, projekt angisoorujussuaq, kisianni taanna unikkallarnikuuvoq tassa aamma aningaasassaaleqineq pissutaalluni. Taava taamaasilluta 2017-imi Alanngut Killingani qaqeqqikkatsigit. Tassanilu aallartisarluta. Siullermik eqqarsaatigaluarutta filmiliussalluta tassani kisianni aningaasassaleqineq-aasiit pissutaalluni, kinguariarluni. Taava kinguaqqikkami aatsaat 19-imi taava filmiliarivarput. Taava naammassigatsigit tassani kingorna aasinaasiit aningaasat. Taava ukioq ataaseq uninngavoq filmiliareerlugu. Taava katiterlugu aallartipparput 2020-mi. 21-milu piareerluni. Taava corona takkuppoq. Taamaakkami aatsaat massakkut tassa saqqummilerpoq. Aap, ingerlanera sivisuulaarpoq. Ja, sivisungaatsiarpoq. Taama oqarluarnersoq. Kiisa qiinnannguaq. Kiisa utoqqalivugut. Yes, oqaluuserisarput tassa una Alanngut Killingani. Alanngut Killingani pilerisaarutaa tassa traileria atagu takulaariartigu. Hej, jeg hedder Andreas. Er du Tuma? Hvis du mener, du og jeg, så er det mig. Vi vil rigtig gerne ud at sejle. Vi har hørt, at du er byens bedste guide. Hey, Tuma. Hej med jer. Så er vi klar til lidt eventyr. Jeg henter lige jeres bagage. Jeg er tilbage om 3 timer. Hold øje med uret. Husk, I er danskere. I kommer altid til tiden, og gerne 5 minutter før. Vi har fundet nogle menneskeknogler. Du tror snart vel, det er dyreknogler? Nej, nej. Nej, nej, det er menneskeknogler. De lå begravet under nogle sten. Du lod dem vel være i graven, ikke? Nej, nej, jeg har dem her. Vi skulle jo have nogle souvenirs, ikke? Pissanganarpasik assorsuaq. Malik, qanoq oqaluttuarisinnaavit, imarisai immaqa tamaat oqaluttuarinngikkaluarlugu pilerisaarillutit? Ja, spoilerinaveersaarlunga qanortoq una oqaluttuarilara. Tassa filmi siullerminngaanniit ukiut arfineq-pingasut qaangiutereerput. Taamalittaruarput tassa Angunnguup imaattorisaa, rollerisaa Tuuma. Itsimi taanna aamma ilaallatsiarpoq. Taavalu Tuuma tassa turistinik angallassivoq. Taavalu taassuma kingorna eqqumiitsukkut ippissaarneq pisoqarpoq. Taava allamik oqaluttuaqqippallaarsinnaanngilanga, inuit isiginnaariartariaqarpaasinnaa. Yes. Ja. Tuuma, Angunnguaq. Tassa inuusunnerungaatsiarlusi taanna siulleq immiuparsi. Massakkut qanoq ippa, kisimiippajaaq ilaavutit siullermik ilaasininngaanniit? Ja, tassami siullermik peqataasut, ja. Ja, taamatupajaa. Ja, oqaaseqarpallaarsinnaanatalu. Kisianni qanoq ippa? Soorunalimi massakkut tamatta misilittagaqarnerulersimavugut, isiginnaartitsinerup tungaatigut, kisianni teknikkip tungaatigut aamma assut siuariarsimavugut. Malunnarpoq massakkut suleriaaserput, qanoq oqassaanga, professioneliunerulluni. Inersimaneruusi immaqa. Aamma taanna. Taavalu taamanikkut pissanganarami ila, filmiliorpugut, kisianni massakkut arlaannik torrattumik sanassaagut ila. Oqaluttuap nassaariniarnera qanoq issimava? Tassa nalunarlunilu nalunanngilaq. Taamatut eqqarsaatit. Immaqa aallaqqaaterpiaq oqaluttuartaa aallartippoq taamanikkut siulleq filmiliaralugu. Taamanikkut eqqarsaatigeqqaarpara imaattoq, nanginneqarumaartoq. Taava kisianni sivisuumik nalullugu ilumut nanginneqassanersoq. Taava tassa eqqarsaataa pinnguarillattaarlugu inerikkiartulerami kisianni naggataani taavalu filminnguusavilluni. Soorunami sivisulaarpoq. Kisianni nalunalaartarluni taakkua oqaluttuartaat taakku suliarinissaat. Manuskripti naammassereermat aamma kingorna suliaringaatsiarparput. Imaattoqarlunga, qanormaanna taasarpaat, rådgiverit marluk tassani ikiorpaat. Siunnersortit. Siunnersortit. Taava kritiseertarlugit suliakka, taava uanga ila annerussuartarlunga. Taava kisianni imaattortarlugit, soorlu tusarnaartarlugit, aap, okay, ja, ja, paasinarpoq, aap, uku aaqqilaassavakka, taava aaqqissorlugu taamaasillugu. Angunnguaq, Malik suleqatigalugu qanoq ippa? Pikkunaqaaq. Taamanikkut assut suleqatigalugu assut nuannertarami, aamma uani paaseqatigeqqissaarpugut suniarnerluta. Taava Maliup oqinaarunarpaanga suleqatigalugu ila uanga ataaseertarakkit imaassinni. Ja, ilumoorpoq. Taamatut tassa ima suliarput tassa qanoq pinngortitamiinneq pikkunaraluaqaluni nukersorlutalu kisianni suleqatigiinnerput oqitsuaraavoq nuannerlunilu. Tassa taanna imaattoq malunnartorujussuuvoq ukiut taakku arlallit ingerlasimanerat ila aallaqqaammut filmimi siullermik ilitsersuingaatsiartariaqarnikuuvunga. Uani uannut oqinneruusappoq ila ukua piginnaaneqalernikuugaarmat oqarfigisariaqarutipajaarnikuugami oqarfiginerlu. Do your work, imaluunniit. Ja. Taava taamaasissappunga ilaannikkut misigingaattarpungaluunniit popcornilerlunga isiginnaarlunga. Malik, tassa qaqqat alanngui isiginnaarnikuuarput kalaalerpassuulluta. Katuami biografertarfimmi, tassa filmertarfimmi isiginnaarneqarnerpaanut ilaavoq. Eqqaamasara malillugu kisianni isiginnaarneqarnerpaanikuuvoq 10.000 missaannik isiginnaarneqarnikuugami. Massakkumi uunga alanngut killinganni saqqummertissamut qanoq naatsorsuuteqarpit? Imatut naatsorsuuteqanngilanga, kisianni neriujunnaarpunga tassa inuit nuannarissagaat taavalu akuerissagaat nummer to-tut tassami. Qaqqat Alanngui silarsuaanut atasumut. Soorunami nuannissaaq nuannarineqarulorpat, plussiuqutaangaatsiassaaq ilaa. Kisianni tassa uagut nuannarisarput aallullugu tassa filmiliuinnartoq taanna pingaarnerpaajugunarpoq, premierernissaq taanna qilanaarsuarparput. Taamaasilluta. Taamani saqqummersitsigavit tassa Netflixeqanngilaq imannak, taavalu aamma internettikkut filmernissamut, streamernissamut periarfissat allarujussuupput. Taamaalillutit DVD-nngortitsinikuuvutit aamma. Massakkut DVD-lluunniit immaqa iluamik eqqaaneqarpiarneq ajorput. Qanoq iliussavisi? Tassa ullumikkut DVD immaqa oqaatigineqaannarsinnaavoq akilersinnaanngillat. Pisisoqarpiarneq ajorpoq. Pisisoqanngavittarpoq. Taava kisianni teknologi ineriartorpoq qujanartumik, taava allatut tuniniarsinnaanngornikuuarput, tassa soorlu Vimeo-mi video on demand, taanna taamatut taaneqarsinnaavoq. Taava inuit taanna pisiarissavaat imaluunniit attartorlugu, taava downloaderlugu. Kisianni taanna massakkut pinavianngilaq. Filmi immaqa festivalini ilaasaqattaaqqaartussaassaaq, piffissaq ingerlaqqaalaarumaarpoq. Taavalu neriuutigivarput Sisimiormiut taavalu Ilulissarmiut tassa attavigisussaavarput, tassani aamma premierertussaassooq. Illoqarfiit sinneri imatut pilersaaruteqarfiginngikkallarpugut. Qanormi naatsorsuuteqapajaarpit, tassa pilerilereerpusi tassami takutitseqqaarneqarnissaanut. Sunaana taanna misigissuseq pigineqartartoq takutitseqqaarnissaanut? Tassa nalunaarpoq nassuiagassaanngilaq iluamik, kisianni tassa taanna pissangarujussuarneq taavalu ingammik inuit nuannariunik filmeq taanna qanoq pinerpoq nuannaarujussuarneq. Misigissuseq tassaniikkami, uanga naluara qanoq nassuiassanerlunga, immaqa angunnguaq nalunnginnerigaluarpaaluunniit. Ila uani pissanganartoq ilaa tassa Qaqqat Alanngui ilaa tassa inuit pigilernikuugamikku. Meeqqat, mikisuaqqat, soorlu takugaangamikku, angatuuma ilaa. Taava massakkut ukiut arlallit ingerlareermat ilaa. Soorunalimi pissangavugut inuit qanoq tigussaneraat. Kisianni filmi allaavoq, isumaqarlunga torranneruvoq siullerminngaanniit, siullermik nuannerluni aamma. Kisianni filmi allaavoq ilaa ukiut arlallit taakku ingerlareermata. Kisianni taanna soorlu inuit isumaat. Ja. Taava uummateqarfigamikku ilaa, soorlu meeqqat. Ka angatuuma, savitsikka annernerpa ilaa taanna. Suli aperisarput. Taava qanittumi Katuami silataaneruttorlunga meeqqat aamma sanioqqupput aasiit. Ka angatuuma, taava qiviarlugu. Ka utoqqalisimavaat. Tassa qanoq inuit, ja, pigilernikuuaat ilaa. Kisianni una eqqumeeqqutaanikuuvoq filmiliornerup nalaani ilaa. Tassami Qaqqat Alannguani ilaa qaniusattorujussuugami taava filmiliornerup nalaani eqqaamavara ataasiarlunga eqqarsarlunga. Ka eqqumiik filmiliorluni massakkut soorlu Qaqqat Alanngui, kisianni Qaqqat Alannguanngilaq una. Kisianni universia taanna qanikujunnermik tassunga. Imaattoq mind blowernilaarpoq tuluttut oqaatigalugu. Aap. Siunissamummi qanoq pilersaaruteqarpit, Malik? Tassa neriukkaluarpunga soorunalimi ingerlaannarsinnaasallunga filmiliorsinnaallunga assigiinngitsorpassuarujorujorujussuarnik. Kisianni tassa taanna nalunartorujussuugami piffissaq ilaa soorlu ukiut qassit 14-imik kingullermik filmimik sanavunga. Ukiut qassit qaangiuppat kisitsisinnaanngilanga iluamik arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Taamatut qasunartorujussuuvoq utaqqilluni sivisoorujussuarmik. Taavalu taanna, tassa taanna aningaasarsiorneq ila imatut nipeqarpalukkaluarpoq qinnuuluuginnaavissugut. Kisianni tassa filmiliorneq akisuvoq. Ingammik torrattumik sananiaraanni. Taava kisianni una aamma eqqarsaatigineqartariaqarpoq filmiliornermi ila budskabit assigiinngitsut anninneqarsinnaavoq. Apuunniakkat. Ja. Torrattorujussuarmik taavalu soorlu takuneqarsinnaavoq ila qaqqat alannguit 10.000-inik takuneqarnikuuvoq Katuami. Arlaannik budskabeqartuugami ila inuit 10.000 eqqussavakka taamaasillugit. Tassa taama sakkortutigisinnaavoq filmit. Taamaattumik qallunaatut taallugu undervurdererneqarpallaarpoq filmi. Soqutigineqanngippallaarput, immaqa. Ja, taama. Ja. Filmi sakkortunerujorujussuupput ilisimasatsinninngaanniit. Aamma soorlu dokumentar saqqummeraagamik ila aalassatsitserujussuartarput assigiinngitsunik. Politikkikkut aalassatsitsillutik nikisitserujussuarlutilluunniit. Tassa taama sakkortutigisinnaavoq filmi. Taanna eqqarsaatiginerulertariaqaraluarparput tamaani nunatsinni filmi sakkortunerujussuuvoq. Aap. Anngaavutit? Ja. Aap. Illuaniitit ikkua arnat aperilaasiikka, Lone, Laila, Arnaq, qaqqat alannguit takunikuuisi? Ja. Ja. Qaqqat alannguit qasseriarlutik takunikuunerparput aamma ima DVD, aamma suli DVD-tigivarput. Niviaaluutik isiginnaartarpaat feelinngornikuusimagami aamma feelitigivarput. Taamaammat ukiuni arlariinni isiginnaartarnikuuvarput ataasiarnata. Taamani imaattoq saqqummermat arnaq mikigami. Imaattoq qatanngutinnut pulaarluni. Sunaaffa qaqqat alannguarsimasoq. Taava ersinartunik isiginnaaraangami unnukkut sinilluarneq ajorami. Nammineq eqqaalaarsinnaavaa taanna immaqa. Eqqaamani. Nå, kisianni torraqaaq assut, tulluusimaarnaqaasi aamma. Taava angalasartuulluta imaattoq ila assigiinngitsutigut, soorlu tuttunniarnermi aperineqartarpugut, qivittunik takusarpisi? Qanorooq? Uanga. Tassami ila soorlu uanga inuk kisima angalasinnaasarpunga aamma asimi qimataallunga. Qivittumik naammattuinikuunngilagut. Kisianni aapparalu imaattoq meqquitsumik qatsorsiilluta niugatta anorlingaatsiartoq qimmerput ilagalugu. Imaattoq. Qoorortaagami taava qoorortaasoq pisorujoorniarluta imaattoq uinngiarfigitikkatta. Tamaantilluta taava eqqarsanngilagut. Kisianni ersarimmi aamma uinngiarfigiteqqikkatta taamatut. Immitsinnut qiviaratta tusaaviuk? Tusaavara. Taava ima qimmerpullu imatut annertunerusumik imaattorani. Quilertaamerpugut tassani ila anorleruttormat uungaara uinngiarfigitilluta ersittoqaranilu. Taava inuit tamakkuninnga qivittunik nuannarinnittut Norderfarimi taqqavani kujasissumi qivittoqarnerartaramikku. Okay. Taavalu ulloq alla Norderfarimut niulluta aallerluta qatsungasorujussuusoq ingerlaleruttorluta tassanngaannaq taqqamanngaanniit nakkaasoqarpalulerami. Aamma tassani imaattoq qivialaarpugut immitsinnut. Aatsaannguamik soqanngitsoq. Nå, imaqaana terianneq. Aap. Aallapallallutalu. Yes. Filmi. Qujanaq. Filmi uagut pissamaaritiginngaatsiarparput saqqummernissaa. Aamma qilanaarivarput. Torrak. Yes. Isiginnaartussaqalereerpusi. Yes. Malik Angunnguaq, qujanarujussuaq unnuk manna aamma peqataasinnaagisi, qilanaarnaqaaq isiginnaarnissaa. Illeq sapaatip akunnerani uani aallakaatissimasarput takutereerparput, akunneq naalluarisiuk.